Welcome again to Let's Learn Garifuna, Aprendamos Garifuna. This is a series of educational videos designed with people who want to learn how to learn to read and speak Garifuna like me. In this lesson, we will learn new vocabulary in Garifuna, which we will be utilizing for sentences used in words for animate and inanimate objects, words used by men, male speech, and women, female speech, words used to show respect, also names of countries, cities, villages, and islands, as well as counting in ordinal numbers. Feel free to leave your comment and suggestions on what subjects you would like us to develop a lesson on. Thank you. Bienvenidos nuevamente a Let's Learn Garifuna, Aprendamos Garifuna. Esta es una serie de videos educativos diseñados con personas que quieren aprender a leer y hablar garífuna como yo. En esta lección aprenderemos nuevo vocabulario en garífuna que utilizaremos para oraciones que se aplican en palabras para objetos animados e inanimados, palabras utilizadas por hombres, o sea, discurso masculino, y mujeres, o sea, discurso femenino. Palabras utilizadas para mostrar respeto. Además, nombres de países, ciudades, aldeas e islas, así como contar en números ordinales. Siéntase libre de dejar sus comentarios y sugerencias sobre los temas de los que le gustaría que desarrollemos una lección. Muchas gracias. Lección número 2. Vamos a ver el vocabulario que vamos a utilizar. Páginas 24 a la 27. Bayanuha Hamuru Fulesi. Speak slowly, please. Hable despacio, por favor. Idalia Bariengu St. Vincent Lida Garifuna. How do you say St. Vincent en Garifuna? ¿Cómo se dice San Vicente en Garifuna? Idalia Leferechu Nicaragua Lida Garifuna. How do you spell Nicaragua en Garifuna? ¿Cómo se deletrea Nicaragua en Garifuna? Ariengayabei Fulesi. Please say it. Por favor, dígalo. Ariengatibu Garifuna. Do you speak Garifuna? ¿Hablas Garifuna? Aye, Ariengatina Garifuna. Yes, I speak Garifuna. Sí, yo hablo Garifuna. Uguñe, Wayanuha, Lida Garifuna. Today, let's speak Garifuna. Hoy hablemos Garifuna. Halia Baganawa. Where do you live? ¿En dónde vives? Huliligati Naganawa. I live in Honduras. Yo vivo en Honduras. Katubarabay Huba. What is your address? ¿Cuál es tu dirección? Niha Tubarabay Waba. My address is. Mi dirección es. Gufarandatibu. Do you understand? ¿Comprendes o entiendes?
Uati gufarandana. I don't understand. No comprendo. No entiendo. Gufarandatina. I understand. Yo comprendo. Yo entiendo. Barutibu sensu? Did you bring money? ¿Trajiste dinero? Barutina sensu. I brought money. Traje dinero. Hagon bigarada. Where is your paper? Where is your letter? ¿En dónde está tu papel? ¿En dónde está tu carta? Aburi de bay dimure suamein. Write the word love. Escribe la palabra amor. Ariengaya bay fulesi. Say it again, please. Dilo otra vez, por favor. Aba. Ahí. Ajá. Arufudaha. Aturiaha. Aye. Bidemway. Dimurei. Gando. Garada. Garudia. Grigia. Mutu. Idemway. Ino. Ino. Iri. Iri. You know. Ligia rega. Luagu. Luba Furende, la escuela. Saragu. Sumutu. Wuguri. Eyeri. Woody. Hinyaru. Countries, cities, villages, islands. Países, ciudades, pueblos o aldeas e islas. The term for places is fulasu, and they tend to be masculine. Balisi. Barangu. Barranco. Dangriga. Stan Creek. Duruyo. Trujillo. Indura. Huliligati. Honduras. Lamida Meriga. Central America. Guadimalu. Guatemala. Labuga. Livingston. Meriga. America. Nicaragua. Nicaragua. Peini. Punta Gorda.
Rubada, island of Roatan. Yurumain, St. Vincent and the Grenadines. Abahuduni, counting, contando. Furumiati, first. Libiama, second. Luruwa, third. Ligaduru, fourth. Lisengu, fifth. Lisis, sixth. Lisedu, seventh. Liwidu, eighth. Linefu, ninth. Lidisi, 10th. Subscribe, like, and share. Suscríbete, dale like y comparte. Donate to this project by scanning this code from Cash App. Also, if you don't have Cash App, we take PayPal. We also have a learning tool called the Garifuna Language Workbook, which is available on Amazon. Look it up under Garifuna Language Workbook.